Islam ni pejabat. Dak ado puta-puta, Bang, kama ka? Ang milu lo ka gadang ka Batang Pinang. Cubo urang parang. Ado lah parang. Ah, manga undang mi dami. Bang. Ha. Hebat-hebat urang lua nagari ko nak. Baa kok ang kecek hebat urang lua nagari tu? Cigok lah Amerika tu ah. Baa nyo? Nyo kirim pesawat aponyo ka bulan. Ka bulan. Ka bulan nyo kirim nyo? Yo. Hebatnyo tu ah. Samo lah hebatnyo jo urang Cino tu. Baa kok hebat urang Cino? Urang Cino lah sampai lo ka bulan tu nah, astronotnyo. Astronot nah? Lah mandarat lo astronot nah di bulan mah, urang Cino mah. Hebat-hebat urang lua tu nah. Urang lua ni tiang santiang. Urang awak baa ndak bisa-bisa pai ka bulan tu eh. Teknologi urang lua pi lah canggih-canggih, ndak samo jo urang awak tu. Awak bilo tu pai ka bulan tu, den taragak lah pai ka bulan tu nah. Den, iyo ado planning den ka bulan tu nah. Dalam dakek-dakek hari tu yo. Murah caro supayo bisa pai bulan tu nah. Baa caro, Jang? Awak pai ka Amerika tu. Ati lah, tak numpang tu jo urang Amerika bulan. Samo nyo ka bulan. Niat di jalan cak nah. Ko mantap tu. Iyo, iyo, niat jalan cak ko. Bayia, bayia lah ongkos ko. Tapi takana tu den ciek, Bang. Atu. Padahal buek rudal ko urang Indonesia ko yang partamo kali tu nak ah. Baa kok urang Indonesia partamo kali buek rudal, Jang? Cigok lah Badia-Badia Batuang tu dah, Bang ah. Kan Badia-Badia Batuang tu kan rudal partamo Indonesia tu. Cuman baa ndak namuah kambangnyo tu ah. Urang Indonesia ko dek ndak namuah mangambangannyo, ndak nyo dalami bana tu. Cigok urang lua dang. Nyo dalami, nyo cari nah inti seluk beluknyo. Nyo kembang jo teknologi. Nan awak kakah itunyo nah. Yo, awak kakah itunyo nah. Cigok lah. Nuklir nyo buek dek urang lua tu, gai. Dari jarak jauah se tembaknyo. Ko urang Indonesia Badia-Badia Batuang. Ado sampai apo ka awak tu, lah nyo tembak dek urang nah. Kok parang urang suok tu ka Badia-Badia Batuang awak taruih, yo? Tu alai. Asa kana mak bunuah dah, Bang, pai jihad Palestina tu. Iyo, iyo, iyo. Badia-Badia Batuang bawa dah. Itulah. Tu kaleng-kaleng nak mambunuah badan mak bunuah ka itu nah. Bilo lah ka kambang, dak nak ka kambang lah nah. Baru ka mangeng Badia-Badia Batuang ko, rudal lah tibo dia. Ka kapalo awak. Ka kapalo awak. Ah, iyolah. Cayie lah awaknyo. Nantah dah ni, Bang. Ah, ni utan-utan ni paja dah, ku ilang jawi urang, wah, mati lah. Rapek-rapek mancik ndak ka tantuan sen. Hebat urang lua ko, Bang, dak? Tiang santiang urang lua. Ah, je tu angga, ku ilang jawi urang ko, rapek-rapek ndak ka tantuan sen, dekat iko urang mesti ilang jawi ni mah. Ku bisnis mah. Iko yang salah-salah dah, lai. Ko antar negara carito kami mah dah. Lah sampai ka lua nagari carito kami mah dah. Weh, maningkat lah kini ya. Iyolah. Kami tu bayo lah ni. Mulai ado kamajuan kami kini, ndak samo dah. Ka iko kami bantuak kami ka iko, yo, tapi kok apo sampai ka lua nagari. Jam terbang lah sampai ka lua nagari dah. Dah siko ka siko je tu. Lua nagari nah itu, nah ka iko pagi bisuak tu kan pikia nah. Ah, nah itu lua nagari tu. Iko ah. Urang lua nagari ko hebat-hebat se den tu ah. Baa hebatnyo, baa hebatnyo. Cigok lah Amerika dak dah tu ah. Ha. Lah pandai bisa ngirim-ngirim pesawat aponyo ulang-alingnyo ka bulan mah. Cino bisa lai nyo. Itu lah nan sabeng ka inyo tadi nah dah. Hebat urang awak lai. Jan salah-salah, urang awak tu labiah paliang hebat di dunia ko mah. Ah, baa hebat urang awak je dah. Aduh, merdeka awak lah, dia lah bisa batahan iduik bulan ka bulan leleh dah nah. Tahan iduik bulan ka bulan yo. Tu dek padiah iduik dah kecek nak tahan iduik bulan ka bulan nah. Tu ndak hebat namo nah. Aduh, baa nan hebat tu. Ndak pai ka lua angkasa ko carito kami deh dah. Dari bumi ko ka pai lua angkasa dah. Manusia ko. Bara tinggi bulan, Pak, dah tu ah. Iyo, ka bulan ni urang ni dah. Hebat dah Indonesia tu, bisa nyo batahan iduik bulan ka bulan, ndak hebat dah nah. Aku ciek kan bulan nyo. Aku duo dah bulan ka bulan. Bulan ka bulan. Hebat juo nah. Iyo, iyo hebat nyo nah. Di tapak tu ndak hebat apo dah, hebat, hebat, hebat dah, mo dah nah. Hebat, hebatan nah. Kok urang lua ko teknologi canggih. Iyo. Eh, nyo kan ado nan Kok Indonesia ka itu carito dah tu, ah. Dek parasaian iduik namo dah. Oh, dek parasaian iduik. Iyo, baik dah, dah lah. Tu ndak hebat nah. Kecek dek kok hebat tadi. Parasaian iduik nak batampuah namo ka itu nah. Parasaian iduik namo nah. Ah, cigok lah rek dah tu ya. Kok parang urang nagari tu aju rudal. Ka Indonesia di dia batuang nyo tembak nah. Tu taruihnyo. Ah, peluru kaleng-kaleng ni nah. Di situ sayangnyo urang awak ndak muah baju nah, Diang. Ndak muah batuka ka nah dah. Rudal tu urang Indonesia mulai mambuek gagasan partamo nah. Tu Badia-Badia Batuang tu dasarnyo nah. Iyo, tu dasarnyo tu. Iyo. Ah, cuman ndak nyo kambangan tu dah. Ah, iyo. Urang lua tu nyo kambangan. Iyo, pandainyo teknologi. Jadi kok parang wak su, assalamualaikum, sa kanai bon. Ndak ado. Ndak bisa je. Ditembak jo rudal mah sampai dek kaleng-kaleng, kateh peluru. Ndak sampai nyo, barang lah jauah pai kaleng-kaleng tu nyo. Rago mambuah-buah asok ke? Wuh, wuh, rudal lah tibo di muko awak, di kapalo awak. Ah, jadi jalan kalua ancak pe mau penuh lah. Urang lua nagari je ka datang, awak se ndak salasai dah lah. Alah, ko yo. Ka pai den ka numpang, ah, singgah lalu siak. Ni kan niat di jalan siak dah. Niat di jalan siak lah. Jadi se pesawat nembak, ah, tu dah. Gadah sumpah ni nah. Eh, sumpah buruak dah. Ah, dah. Manga Mak Siko ko? Den pai ngaro dari ateh ni nah, tu lah raun sabalik. Ah, tibo siko, ah, tabik panek den ni. Sawah sudah basabik ko, ah, nan ka bak ngaro lai ka? Tibo lah, ha. Dulu kan maitam. Ah, nan iko kan naiak juo sawah den sapiriang ko nan maitam. Ah, itu den lah, ah, tu lah tamanuah-manuah di gaduang ko. Yo santiang, Mak, ya. Sawah Mak ni, dini nah Mak mangango siko ngaro. Yo raun sabaelok ka, lah ka itu olahraga bak kecek urang kini. Dicubo lo awak gek-gek ko olahraga, ndak namuah. Tibo di sawah awak tu ka baliak sana, dikeliliang sawah ko tu. Ba bantuaknyo. Bara taun awak lai ka barasil indak. Ah, kini taka-takanyo ari lah ka pangujan. Ah, kok lai kato ka rancak padi. Ah, itu. Rago Mak mangango siko mah, padi Mak labiah dek buruang ni nah. Eh, patang ko jo kecek urang, alah babulu buruang di sawah Mak ni. Ndak kajuk den. Babulu ba cek den. Iyolah babulunyo makan padi amak den. Iyo tolong nah kajuk. Kiro den pikia-pikia tadi. Buruang babulu. Buruang tu iyo babulu. Kok ndak babulu, bae tabang. Tagurak dia tabang tu nak. Ah, itu. Urang surang ngecek kan nah. Sembarang mangecek sajo. Ah, manga Mak Siko ka? Eh, ko ah, baliak mangaro ah, carito buruang tadi ah. Buruang a nan Mak etong-etong ah? Buruang di sawah ni etong-etong ah. Buruang den ka den etong lah. Buruang den lah cuaian di akuak ni nah. Ah, den mangaro dini tadi ah. Awak hancua ah. Geser lah, geser lah. Sembarang se lah urang apo ni. Lah limo baleh ari kawan-kawan ndak tibo ah. Elok adonyo rami-rami awak siko ah. Iyo di bawah duduak ah. Ado pai ka bagai ceramah. Nak teratik je urang duduak di bawah je, di ateh duduak. Di bawah lah. Bawah je duduak. Bawah lah ni duduak siko. Eh, ya, deh. Kok buruang mak ajo ka disabuik lah, Mak. Ndak muah disuruah lah. Ndak muah disuruah. Eh, nyo pabagian lah, patang urang. Iyolah, agak ragu lah, den. Ha. Ah, lah babulu buruang di sawah mak deh. Ha. Tu den pikia-pikia, tadi den pikia-pikia, tu den kecek jo Soncu. Buruang tu iyo babulu, Soncu dek. Tu iyo, ndak buliah, tu dah baru tabang ni. Tu kayak, tangkurak se tabang, iyo. Mak. Kiro, buruang babulu ni kecek. Itu. Iyo, gawat lota. Ah, jadi lah pernah Mak mandanga urang lomba mancakau rangik? Alun lai. Ah, tu urang Indonesia ju nan juara nah, Mak. Dah, yo bagai-bagai sen carito dah mah. Eh, tu Amerika, India, yo. Indonesia. Tu nan masuak final batigo tu nan cari satu, duo, tigo. Tigo negara, yo. Nah, salabiah lah gugur. Nasiak dah. Dah. Di urang Amerika mah. Ha. Nyo lapen asok baracun gua. Tu. Dapek nyo 20 ekua. Jadi lah pikia-pikia je urang awak, ba caro mangalahnyo. Mujua lah indak urang awak tembau lu. Ha. Dari India, nyo tibo urang dari India ko. Ha, tu. Ado lo alat panjalo je dinyo, jalo je, siaran jalo, dapek 50 ekua dinyo. Sakali jalo dek nyo? Dapek 50 ekua dinyo sakali. Sah. Ah, jadi urang Indonesia lah, urang Amerika lah gadang atinyo. Dah, lah pasti awak juaro duo mah, ya kalah lah dek India, kan itu. Iyo. Jadi dek bapikia-pikia jo urang awak lai dari Indonesia je. Alun jo muncul-muncul awak lai lah dari Indonesia ko. Lambek munculnyo ko. Yo bapikia lah mah, baa caro ka manang. Iyo, iyo. Iyo. Lah tigo kali ya panitia ni mimbon baru lah tagak. Dari Indonesia baru tagaknyo. Hanyo cukia lubang cirik, nyo cucuak tangan kateh tu. Tu urang rangik deh. Abah urang rangik. Singai banyak rangik dah. Tu ah. Ah, juara Indonesia jadinyo. Ah, Indonesia juara adinyo. Anda hebat Indonesia, ang kecek je lah Amerika ni hebat nah. Iyo, kalau urang lua nagari Amerika gitu tu, nyo di teknologi ya. Ah. Woi, itu ndak hebat namo ko dak den tu. Itulah sabih main namo ko dak den. Itu nah, tahu nggak? Iya. Iyo, sabih main nah. Iya. Iya. Ndak ado pangalamannyo nan lain lah dah. Jurus andalan urang Indonesia nah. Iya. Itu nah. Hebat lah urang Indonesia ya. Uncu lah bacarito, Uncu. Siapa kan tu Uncu carito urang. Ado nan kirim lo apo ka Amerika tu, ah, yo kalau takah itu carito itu ah. Tu kok ketik-ketik tadi mah. Lihat dah TikTok, TikTok kah? Ado ketik lah. TikTok sana lu, Mak. Nah, tikok-tikok dah, Mak, tikok. Urang diak rami-rami ko, urang senda gurau. Ancu sibuk. Iyo, sibuk jo baa dah. Ancu ko. Iyo, tapi ko nyo ado lo urang mapo ko ah. Alah, duduak di ateh urang mota, awak main HP. Oh, iyo. Urang sibuk bana tu, Ancu dicaliak. Aku ndak. Iyolah, iyolah, iyolah. Jadi, baa urang lua ni? Carito lah liak. Iyo, si Agus ngambo carito urang lua dan awak, tapi urang Indonesia tantu luanyo. Labiah-labiah urang Tanah Minang. Ah, jan kecek lai. Kalau carito ka bacarito, Mak, banyak carito ka den carito nah. Ha, alai. Tapi dek ari dek lah kapatang ko ah. Aden ka ado paralu lalu. Atu caritonyo kini dah pulang tu. Ah, tu ah carito lah, itu caritonyo lah yo. Baru kan penampilan itu sih dah kamari dinyo. Lah limo baleh ari ndak ado mancaliak-caliak nak pajalanan tampek kami ko ah. Kami dek barongkok-rongkok di sawah. Yo, kok amak kadang patuik-patuik, Mak, katakan itu jo bantuak amaknyo lah barubah-rubah dah. Lah barubah dah. Yo. Kan lai barubah stek dah tu. Dulu gapuak kini kuruih, yo. Pai lo ka Thailand ni, pai lo Thailand ka. Mak Pono-nyo. Cubo Mak Pono-nyo. Iko dia ragu entah lah kanai usia dek bini tu, tahu apo lah. Kini tanang. Tanang. Padi sudah sabik tu. Ni 300 tumbak lai ah. Sudah setor awak nak. Ya, sudah setor. Ai, alah ni. Panen gadang awak ni. Panen gadang lah. Rago padi tu 12. Ha. Ni biaso bari sawah di ateh, Mamak. Lambok sawah di bawah. Eh, sakurang-kurangnyo basah sawah di bawah beko. Ha. Iko masuak nah, Mak. Iko ah, nan ka lambok sawah di bawah. Ayo caliak lah beko sanjuak ko. Pamatang se pondasi sabalik. Eh, nak kini lai tanah nah. Ha, ni bah. Ah, iko tarompa Mak maliang masajik tau nggak? Ah, jan mah kok jurusan maliang tu ndak pandai den. Den terus terang san den. Den tapi urang saisuak, urang saisuak ka kalau di. Ndak ado lah ni carito di Mak Pono. Ndak berubah-ubah dah, Mak. Dah, itu mah lah sama nuduah se dah macam itu. Eh, dia mau pangara Mak Pono nah tadi. Sinan je lah tak muncuang ang lai. Inyo carito ni lah luar negeri, luar negeri jo den tadi. Iyo, kecek lo nyabuik Mak Pono maliang lah. Itulah. Iyo. Dek lah batuka lah gagah tarompa cen kok lah maliang lah. Ah, kok madu-adu santiang. Pacik lah tarompa mak tu lah, Mak. Anu kok ndak ilang tarompa mak tu, santa lah lu kuah. Sudah, sudah lah dinyo ko ya. Ya. Ah, beko kalau rancak ni gurau-gurau wak lah dia. Wak cariton ko apo ko? Kamain tarompa mak. Wak lari ko ilang sakali. Wak cariton, lari kancang nah. Patang ko kan lah dibuek rencana dah wak. Kini rencana awak untuak bisuak sataruihnyo lai. Ko ndak samo tarompa mak ko, Mak? Baa ko ndak samo? Ah, cubolah paratian, Mak. Samo dek Mak dah. Salah Mak mali nah. Baa ko salah lah? Yo kok samo tu, kida san kaduonyo. Ko ciek cuok, ciek kida, ma samonyo. Ndak baulah-nyo Mak Pono, Mak. Den, tapi urang Nambai nang, kalau nang sabalah kida, sabalah kida, sabalah suok, ah, jadi nyo sapasang. Kalau sabalah suok sajo dibali, tantu pencong jalan awak. Awak lah pencong je jalan. Lah mempa je. Garadan lah kanai. Ah, tu kecek-kecek ndak samo tarompa Mak ni. Kalau disamoan tambah ilang nah. Ndak baserak-serak sesihnyo ko. Ah, iyolah, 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 patang lah. Tia-tia je mah. Ngumpul ko lah lah. Acara. Eh, ko acara kembek lefek ke, wak? Ah, tadi siap sabik. Iyo, tadi siap sabik. Ah, lah, lah, lah. Cung, cung, bubar, lai. Iyo. Maleh ni siko ni. Cung lalok lah siko ni, kawan-kawan, Mak Pono.